Tanak, Mak, ah. Yo, tanak ni, Pak. Buayo nyak ko tinggal, ya. Eh, dak gi. Lah lapeh awak makan baduo lah, Mak. Tu sayo kini yo dak gi, Jang. Tu bisuak apo ka makan gitu? Yo, kini bisuak, bisuak, bisuak lah, Mak. Dak amuah baitu ni, Mak. Karajo lah cari lai. Iyo, kau cari karajo, Mak, rencana. Assalamualaikum. Salam. Eh, Don. Eh, apo, Tek? Kau nak jalan, Don, eh? Oh, anu, eh. Sampai cari karajo, ah. Nah, jadi, nah. Itulah, samo inyo karajo. Kebetulan ni, nak, tak? Kan cari karajo, no? Iyo. Apo lah? Tak ado, tak ado warna karajo di sini dah. Ha, apo lah? Betul lah kayak ni, no? Ka mano, ka mano di sana, ka Don, eh? Kampuang Sualah, nah. Ah, iyo, mau itu, mau dulu. Iyo. Putusan kain dulu, duduk dulu, kata saya, Mak, dulu. Ka mano karajo, Don? Kampuang Sualah, nah. Itu hantu daerah? Ah, iyo. Baik. Baik. Insyaallah. Jago-jago di rumah. Harus pakai bunting oleh kau lah. Dicopek lah. Kau pandai je boleh. Jago-jago itu, siapo? Dino? Kau alih kami baduo tau. Kau copek lah. Salimuik lah. Yo. Yo, pikir. Capek lah, banyak aja tong mah. Potong piwo kito. Iyo, potong piwo. Bangkek tu langsung, ah. Bangkek tu. Kok iyo, Pek, tu, cubo lah pajo ampek urang, Mak. Rancak itu. Cubo sego. Yo. Ang jantan. Yo. Anak yo, awak yo jantan, Mak. Kok tino panjang abuak. Baru nang uragok. Pajo maleh. Cubo kampuang aja malitung. Tinggal dia tu, Mak. Apo yo, Leh? Karantau gadang dulu, babuah bungo balun. Karantau gadang dahulu, di kampuang bungo balun. Iyo, Mak. Ini pasan Mak ka sai, jan salah guno, dak? Jadi, Mak. Baik, Leh. Ni pai dulu, yo. Elok-elok bilang, Mak. Elok-elok lah, Mak. Mak, Mak. Assalamualaikum. Salam. Jago di rumah, Don. Yo, samo-samo. Ini saling jago-manjago. Ah, itulah suatu dek, kalau minta nama ni sorang tadi ni. Tu apo? Mati. Taruih lah gitu lah, taruih jalan lah. Dak ado kecuali lah, Mak, dan yang boleh. Taruih jalan lah, tanggung lah, lah. Kalau jadi laki-laki, dak buliah patah tangan. Iyo, yo, nak dak. Cubo lah, nak pari lah, kalau dak tolok, ado suruah den baliak deh. Ha, harus kuat tu dak. Kuat. Lah. Kau ni arak? Banti lah awak tu. Dak kau, ado urang andak ko. Tu ambiak lah. Tanyo awak di mano lokasi nan kanai tu. Dek kos ge, kok apo ge. Dak ado urang amuah perasang ko. Bonek kau jalan. Bonek. Hari dah tigo hari dak tu. Bonek. Bonek kalau ada. Dah. Apo dah? Mano dah? Sampai balik kuliah tadi. Balik kuliah. Sampai ka kos deh. Deh, apo dah? Numpang lah itu, apo dak? Numpang tu bikin lo. Ah, iyo. Sama. Dari mano dah? Kami ka kos lah rencana mah. Ka kos? Yo. Dari mano tadi? Dari kampuang. Dari kampuang. Dari Gojo dulu deh, ah. Udah doh. Kamu apo ka kos, apo yo dari kos? Saya dak mau situ, ah. Eh, besok dia menenggang lah, awak menenggang. Ah, itu dah mau lah. Mau lah situ lah, awak. Eh, leh, bisa kami numpang. Numpang? Eh, itu rusak Honda ni. Numpang, numpang. Alun wak lampang, Honda rusak aja. Angin, wak. Wah. Siko kos dah. Iyo, awak siko kos dah. Yo, Bik, tu. Eh, kaki dia nak. Ambiak-ambiak tu yo. Ha? Iyo lah, masuk kandok tu. Dia wangi tu dek. Tak payah. Duduak situ lu. Nak ambo apak pasak tu. Di mana? Ambo lu. Di mana duduak? Duduak lah aku lu. Duduak situ. Gila, awak. Pak. Tadi apo ni, tadi dah mampir ni gitu. Dan hujan. Ya. Mano si Majak mangusak kanatan patang? Mangakan ado lah. Majak gua dia. Kau tahan. Di rumah dia. Rumah lo lah. Pak. Ado manahan ado cak lah. Oi. Oi. Kalau nak kos lah, nak baru. Mana nak kos? Bawa ka kos awak. Kamar muko, eh. Kamar tujuah ado lah masuk. Di muko, eh. Di muko bawa kamari. Tapi kan nak mandi angek esok mah. Balik kuliah tadi mah. Ini di muko, anu mah, bawa apo? Dia nak basuah di jalan tadi. Kan kecek rokok. Tak ada deh. Banyak deh. So, lah, mandi dulu. Oh, bantu kamar kos lo, bukan mah? Ah, iyo mah. Tadi ado uang, eh. Kamar kos. Eh, ado uang di lua. Eh, ngapo gilian? Sorry, Bu. Sengaja deh, Bu. Den kok uang ado uang cilok tak ko? Ko den surang je siko, masalah apo pulo lamo tingga. Ado apo? Cari kos. Cari kos. Ah, siko ado kos, ah. Oh, iyo, lain mah, pas mah. Kos. Iyo. Eh, nah. Caliak tu, Kak. Lai bisa caliak, Bu. Kak, kak, gitu je. Eh, Bu, jan model-model tu ka kami, leh. Ah, caliak lalu. Grogi ni kami, leh. Ah, ko kamar lo, ah. Ko kamar lo. Ka mano di kalian? Ah. Ah, yang iko je lah, Bu. Yang iko lah. Sesuai. Cik baduo yo, kamar, Kak? Ah, cik baduo lah. Cik baduo lah, Wak. Iyo. Ado apo lo, Wak, bayi dek ko. Nak irit dak? Iyo, nak irit, Wak. Ayo, rancak, WC ado, kamar mandi ado. Lai, cukuik di dalam. Payah-payah, Wak. Piti-piti, Wak, apo, Bu? Piti-piti, eh, yo gak mau saketek nah. Bapo, sapo? Sabulan 200 lai talok gilian. Eh, jan 200 lai, kurang lah, Bu, caliak penampilan kami, ha. Eh, lah itulah murah dek kan penampilan. Kos. Iyo, iyo, Pak. Eh, Pak. Pak, Pak, Pak. Nyak kos. Eh, iko lah suai jo. Eh, pandai-pandai iko je mah. Kos sampai dah nyak anak kos dia mambuek tadi. Eh. Dak ado amuah dek. Dak ado dah dapat ko di nyo lah janji jawab. Weh, tampek apak lai ado aia. Awak cukuik. Eh, tampek den ado kipas angin turbo, saya duit nomor tigo. Weh, weh, dak ado deh, Diak. Bang. Kalian nampang je anak kos tadi. WC dak ado deh. WC nyo aster. Aster terbang. Dak masuak lo. Eh, jangan ngecek aja deh. Eh, apo ni dak dah? Payah cari anak kos lah. Siapa kawan ang tadi? Siapa kawan ang tadi? Anak kos ni aja. Kalian siapa kawan tadi? Anak kos ndak nampang kalian tadi dak? Kami kan Banyak kalian nak. Jangan ngecek aja tadi nah. Nak tanya kami kan nampang tadi. Eh, jangan banyak cerita kau leh. Eh, jak ado bilo kau ambil lo kos ndak? Eh, apa yang ndak kau? Sabananyo ke? Kau ambil lo kos ndak ado bilo. Nah, ni ah. Kami lah sudah datang kami tadi. Lah sudah datang. Dah kami cek kamar dulu. Iyo, sabananyo aku nak ado cewek kan. Ah, siko cewek cowok, ah, kan pantas sadang tu. Iyo, tadi disobek ni kan ndak manakal siko jantan deh. Ko dek batino lah siko. Ah, laki. Gayang ni saya cowok ni lah, ha. Eh, eh. Nak kos mano yang ke? Ko lah kalah nyawi-nyawi tong ah. Tu muko dah. Apo dah ambo je yang langsung ka kos-kos tadi? Dia nak mandi so. Nak mandi, mandi, yang tu lah kalah dia metong ah. Dia bongak baru tu. Dia lah kalah dia metong. Tengah rati lah dia nak rumah. Dia nampang jangan ambo kamari ni. Tapi yang sampai di muko tu ah, den. Yo buat lah kamari. Eh, dia kampung mah. Eh, dia campak tu kemarin. Dia peri kos-kosnya, den. Peri, peri, baliang main dua. Nanti jauh kek. Bongak kek. Balik lah, leh. Malawan tau iko ajo leh, tolong awak. Awak ni tolong awak ajo. Entah leh apak kos tidak, mang jadi ang ditipu baguna, ah, WC aster tobang. Dak masuak nito deh. Ayo, ancak siko. Ancak siko kan? Siko lah, Bu. Ah, ibu tahu lo jang lah, ha. Iyo. Eh, mbek lawan je nyo biasonyo, dak ado ko situ deh. Dak ado deh. Antah iyo. Kami tak barang kami dalam. Ambiak lah, ambiak cek kamar. Oi, dah. Mano dah sinyak ah? Kami lah. Apo dah ang ke? Ado apo? Nyo anak kos ni baru tibo sabanta, Bang. Awak lah mambueknyo tadi nah. Tantu dek ang mambuek dek den, nyo lah kopi den buek am cilok den, ado kos iko mah tu den tibo langsuang lah suai ogo den nyo. Ya, awak lah mambuek tadi, inyo sobok jalan. Ang lo ka mambuek deh. Samo je ang jo apak kos ang tu mah. Apo samo-samo lo? Ah, kurang badan kadang dek. Nak lawan ang deh. Eh, tino den tijan. Awak lah, Bang. Den tajam sakali. Ha? Eh, mang den cari gara-gara tahu. Yang Pak. Oi. Lagi dia lah. Masuk ke tetangga di pas den deh. Deh, yo lah nan ka diapo ni, nan ka diapo ni deh. Kok anak kos gagah-gagah? Tak mungkin lo kita tolak deh. Samo deko ke deh. Hah? No. Eh, macam ponek ang. Tak. Minum dulu. Eh, jauah jalan datang nak. Nampak nan kini kos kan rapek tu. Iyo. Kau ajo leh. Itu nampak yang kau ajo dak rapek dah. Tanyo kito urang kampuang dek. Pokok lai ado kojo, kito ampai dak. Apo dek kalian lai? Tapi kecek kojo. Kojo? Yo. Cubo ibu kojo. Kojo apo, Bu? Hah? Kojo apo, Bu? Oh, ado ladang ibu 1,5 meter lah, kan, Pak? Maksudnyo kami sambarang ni, dek. Oh, leh, omoh kalian mangali lubang WC. Oh, nyak kos dek kau tambah sabolah leh kan, kok salain lubang WC jadi je, kok mamba ge, kok apo ge, kini ado borongan lubang WC gitu. Ah, masuk lah, Bu. Ah, lagi dah, Bu. Mamba leh bisa lo. Baik. Ah, pakai je masin untuak ibu. Kami lah lengkap, Bu. Perbekalan mode kojo-kojo ko kami lah biaso. Oh, lah biaso ni. Oh, iyo, boleh. Mano kalau ibu tu kami caliak dulu? Ko di balakang ko lah. Pakai iyo ladang ibu ko dulu dak? Eh, awak ganti baju je dulu, Bu. Ah, iyo. Ganti baju kami. Beko ibu kurang kos ko 200 yo satu yo. Ah, jadi, Bu, masuk dah, Bu. Kan itulah. Ah, malah, kecuali ka lakang di. Ah, di, Bu. Nyak lajang dek ang, anak bujang. Ah, nyak, Cik. Oh, mano, Bu? Eh, ni tajam, ah. Sati lah kuek. Tolok lah. Ai. Ah, ko awak sado, Mak. Ko awak lo sado, Mak. Nyo ko bateh, ha. Ka bawah tu ndak apo, Mak. Oh, sawah bateh, Mak. Ah, ko paga, Mak. Ko paga luih, yo, ka bawah, Mak. Ah, nyo ko pola urang tua bangka sabolah kos awak tadi, Mak. Nan mancarepet tadi? Yo, nan cangkaha ibik tu ado hantu luntung apak tu, ye. Nah, dia, Bu. Ko nyo kodok cari gara-gara, Mang. Yo. Yo, beko kalau apo ko agi nyo talingo, Mang. Kalau jadian nyo apo-apo ko den lompang nyo. Agi jo nyo talingo den tangguang jawab ko. Ah, mantap lah, Bu. Ah, tu ah. Ah, Mang pai dulu ya. Kami ansu lo pajo lu, Bu. Yo, ansu lah. Kalau nak cari, kan gitu. Ya. Ko makan gratis, Mang. Lah, Ibu pai lu. Ni, Bu. Iyo, no, iyo, kalau sampai ke bawah-bawah kan, Yan. Iyo. Kayu, duitnyo jando. Kayu sudah, awak, eh. Itu lah, mau proyek lagi, proyek yang ada tu, apa WC je tadi, gitu. Tigo pokan dak bagi urang pangka. Patuik dak bagi urang pangka, inyak kota dak batakik. Wadah kuliah, iyo dak apo lagi, cari urang lain. Apo, Pak? Kalian lah apo? Mamba, Pak. Mamba apo dah lah? Nak tak dikacau dak Dewi kalian? Ko pancang. Ko bateh, iyo, ko bateh, Pak. Dek ang nak kanal tu ang urang mano? Ang baru siko tu. Iyo, kan lai disabuik ni dek ibu ka kami tadi, ibu kos kami. Siko ye dak, pancang ye siko ye dak tadi. Tadi dapat tu. Jadi urang tu wilayah siko ye mah. Pancang siko ye dak? Kan dak kau ni tadi dak, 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 Pak, dak. Urang tu wilayah den mah. Sinyak pancang dak, ang je nak sak bantu urang. Bukan sak bantu, Pak. Bantu apo dak? Dia nampak tu, Pak, ni. Nampak ni, mano? Kan mano dia tu? Ah, kecek ka bos dulu deh. Apo nan kau kecek? Kecek ka bos ni. Apak, iyo dak lamak caro Pak dah mah. Kami baru bajo sekolah dah, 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 Pak, Pak gas kami. Siapo anu lah, dah, dah. Tantu dah apo dah, dah. Yo, siapo Apak abih tu lah, dak, dak peduli dah. Bu. Kolak, Bu. Kolak apo dah, Nggak? Kolak. Ado apak-apak mangomongi tadi kami. Dak mangarati den kecek ang deh, ma apo, Yang? Apo kapala awak? Dak, tanang diri ang lu, tanang diri ang lu. Apo? Apo sabananyo? Apo, apo, apo? Apak-apak yang mambuang siko tu, ang. Bak apo nyo? Ni main heboh. Main heboh, main heboh tau. Ija apak tu di apo dia gamang. Ah, sini kan. Apo dia gagek? Lah, lah, dah baca bola lo dah, dah. Mano tadi, Mak? Kan ado macam cari gara-gara je apak bangka dinyo, Mak. Nak maroto laweh, roto awak, nak roto kawan. Roto kawan, nak roto awak. Mano lah? Bagus lah berenang, eh. Iya, lo kan. Lo mangapo kini, Kek? Iko macam gara-gara je, apak tu, Pak. Ya, apo, Pak, Kek? Awak diserang aja, jangan dia bola, weh. Mano, Pak? Kek, Kek? Hah? Dibantu aku, bola kau dia cari saya. Kau lagi pancang sekolah. Ya Allah. Siko lagi pancang. Iko ha pancang, eh, ha. Ha. Saya dak mangarati dah, kau dak mangarati, kau jangan siko saya. Hei. Pancangnya, ha. Hei. Itu hantu kau, kau hantu wilayah dan saya siko, mah. Wah. Dulu kau apa-apa. Den dak mali dah jokak di sini, ya. Wah. Eh, den jalan, jalan apa-apa leh. Mancari gara-gara. Polak urang nak polak awak, polak awak nak polak urang. Asal di siko aku pancang, siko, ha. Bini urang nak bini awak. Lamak je ngalih-alih pancang. Siko pancang aja saya. Pancang, joleh, joleh, joleh pancang siko. Cuba ngecek tu leh. Huh. Belah awak lah, pak bukan lah. Mancari gara-gara tau je deh. Pantan dak laki den. Eh, imbau, imbau. Alun ka kalah den, leh. Alun ka kalah den, leh, den. Mula kito selesai nanti lah. Bener lah, Bang. Muah. Masuk tu selesai lah.